Тахана вайна хьахор дерг а, суннатех дерг а чуьра араволу заман чохь. Вай хӀора стаг чуьра араволу, хӀора денна а волу. Балхахь верг балха воьду, ле гена воьду, ле уллехь воьду, ле юьртара юьрта воьду. Чуьра аравалара и некъ бу иза. Цхьа жимма лаа, хало хуьлуш некъ бу иза, къахьоьгуш некъ бу иза, ле атта некъ бу иза. Хьо неӀ дӀа а йиллина, хьайн хӀусам чуьра араволуш волу заман чохь, хьо мичча воьдуш валахь, хьуна суннат ду-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийца а дийцина, охьадиллина. Хьо шера ара а ваьлла, хьо кертара ара а ваьлла, хьо цхьанхьа вахча нагахь санна хьан кхалхар хилахь, хьо ваха везаш кепара хьо кертара ара ваьлла велахь, хьо некъахь воьдуш лаьттачохь тӀе машен кхетий, хьан бен бехк боцуш хила кхалхар ма хуьлий? Хьо машенахь воьдуш лаьттачохь авари хуьлий, хьан бехк боцуш хьо кхалхар ма хуьлий? Мича хенахь тӀедогӀуш ду и валар? Оцу валарна дуьхьал некъ бар ду, декъала хуьлуш, пайхамар лелийниг а леладар. Уггар хьалхарниг а дагахь латтадо хьовсур ду вай. Чуьра араволу заман чохь суннатех ду карахь ламаз деш аравалар, ницкъ кхочу барамехь. ХӀунда аьлча: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». АллахӀ Дела шегара яьлла ледарлонашна дохко а вуьллуш, цӀано еш верг дукха везаш ву. Ламаз карахь латтадар даккхий Ӏибадатех Ӏибадат ду. Ийман долуш болчу наха а бен лардеш, Ӏалашдеш и лела а дийр дац аьлла а ду. Цундела шен ницкъ кхочу барамехь араволучохь хала дуй и ламаз эцна аравала? Дац. И суннат дуй хууш, дика дуй хууш, хьо ваха а вахана шина-кхаа минотехь и ламаз хьо цо араволуш хилча, ахь хьайна а бакъахь беллачу тӀе кхуьйсуш, хьайн хьасанаташ, диканаш ду ахь хаза нехан санна. Ламаз эцна аравала волуш ву. Цул тӀаьхьа, хьо неӀарх чуьра араволу заман чохь бакъа ког хьалха баккхар ду, хьо чуьра араволучу хенахь, шолгӀа суннат, масалан. Бакъа ког, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а хӀуманна тӀехь аьтту ког хьалха боккхуш хилла, тӀехьа воьдуш воцучу хенахь, ламазан цӀанонна воьдучу хенахь, аьрру ког хьалха боккху вай, вуьшта меттиге масхьа меттехь аьтту ког хьалха боккху вай. Аьтту ког хьалха а боккхуш, чуьра араволу заман чохь доӀа до-кх ахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قال إذا خرج من بيته», шен цӀера араволу заман чохь, чуьра араволучу хенахь цо алахь: «بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله». Хала дешнаш дац уьш. «بسم الله», Делан цӀарца араволу-кх со, Делан дуьхьа араволу-кх со. «توكلت على الله», Далла тӀе болх биллина-кх ас. Делан карахь ду-кх, сан карахь хӀумма а дац-кх. Болх Делан карахь бу-кх. «لا حول ولا قوة إلا بالله». Диканна тӀе нисван, вонна дӀахьовзо ницкъ кхочуш вац АллахӀ Дела воцург аьлла, доцца доӀа ду иза. Цхьа предложени бен яц иза. Иза аьлла, хьо араваьлла заман чохь, хьо эгӀо гӀерташ, хьо тило гӀерташ, хьуна тӀаьхьадевлла хила долуш долу шайтӀанаш мохь туха аьлла, «كفيت», кхачам хили-кх хьуна. Ахь аьлла долуш хӀума, и АллахӀ Дела хьуна кхачам болуш хили-кх. «ووقيت», цо ларвийр ву-кх хьо, Ӏалашвелла араволуш ву-кх хьо. ХӀунда аьлча била безачунна тӀе болх биллина араволуш хьо волу дела, хьан тӀетовжийла дика ю-кх. Цул тӀаьхьа «وهديت», нисвелли-кх хьо олу аьлла. Ай, кхузза олу хьуна. Хьо ши-кхо дош аьлла араволуш валахь, хӀумма а хала а дац иза. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чуьра араволу заман чохь цӀеллиг цӀа хӀара доӀа ца деш ара ца валара иза аьлла. ШолгӀа доӀа. И шолгӀа доӀа чӀогӀа дика ду. Иза Ӏаьрбийн маттахь шега ца далахь, нохчийн маттахь мукъане дӀахьажа веза иза. Нохчийн маттахь мукъане дӀахьажа веза иза. Хьо чуьра ара а ваьлла, дуьххьара ламаз карахь хуьлу вай, бакъа ког хьалха боккху вай, доӀа деш араволу хьо чуьра, хьо чуьра доӀа деш араволу заман чохь, тӀехьа а хьаьжна хьайн чохь болчарна, кхин цхьа суннат ду, тӀехьа а хьаьжна хьайн чохь болчарна: «أستودعكم الله», олахь. Делан кара делли-кх ас шу олахь. Делан кара делли-кх аьлла, хьо хьайн хӀусаме и аьлла, хьо чуьра араваьлча, АллахӀ Дала хьан хӀусамехь бен зене бойур бац боху. Вайна мел дукха хьелаш ду, тӀехула догӀу а туху, дана берана арадолуш, цӀе кхаьччина бераш деллаче кхочуш, цӀе кхаьччина цхьа доьхчиге кхочуш, мел дукха хьелаш ду вайна. Оцу хӀуманех ларлуш а, АллахӀ Деле доьхуш, чуьра ша араволу заман чохь, Делан кара делли-кх ас шу аьлла, доӀа деш а чуьра аравалар ду. Хьо чуьра араваьлла ваьлча, хьо дӀаволавелла заман чохь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилла долуш долу доӀанашехь: «أعوذ بك», я АллахӀ, везан Дела, со ларло-кх хьоьца, «أن أضل أو أضل», со тилаваларха, я кхечо со цхьамма тилаварха. Со тилаваларха, я кхечо цхьамма со тилаварха. «أو أزل أو أزل», я со цхьана хӀуманна тӀехь галваларха, я кхечо со галваккхарха. «أو أظلم أو أظلم», ас цхьанна зулам дарха, кхечо суна зулам дарха ларло-кх со хьоьца, везан Дела. «أو أجهل أو يجهل علي», со цхьанна сонта хиларха, я кхиниг суна сонта хиларха. И хӀума дешнаш. Хьовсал, дагахь латто хала дац. Я АллахӀ, везан Дела, со хьоьца ларло-кх со тилаваларх, кхечо со тилаварха. Со галваларх, кхечо со галваккхарх. Ас цхьанна зулам дарха, я кхечо суна зулам дарха, со цхьанна сонта хиларха, я кхиниг суна сонта хиларха, диъ дош ду уьш. ХӀумма а хала дац уьш. ХӀора денна машенашкахь ду вай, хӀора денна тӀем тӀехь ду вай. Хала дац и дешнаш ала. И дешнаш оцу чуьра аравалара суннатех ду. Цул тӀаьхьа, хьо чуьра араваьллачул тӀаьхьа, цхьаверг лакхахь Ӏаш ву, цхьаверг хьалаваха везаш ву. Ай, пайхамар суннатех суннат ду, хьо чувуш валахь, чувуш валахь, субханаллахӀ алар, хьалаволуш валахь, Аллаху акбар алар. Хьо квартирашкахь Ӏаш валахь, хьо чуьра ара а ваьлла, ступенькаш тӀе хьо охьавуш валахь, лифт тӀе хьо охьавуш валахь, субханаллахӀ, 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 кхузза диъазза аьлла, хьо чувуш йина. Го тӀехула чувуш хилийла хьо машенахь, вайна массарна цӀеллиг цӀа дицдала дезаш дац. Хьалаволчу йина даим Аллаху акбар олуш ду, суннат ду иза. Ступенька, лифт, бен дац, хьо канат тӀехула хьалавоьдуш валахь, Аллаху акбар олуш хьалагӀур ву. Хьо чувуш ву-кх, спуск ю-кх, субханаллахӀ, субханаллахӀ олуш воьду. Ай, иштта дерриге а суннаташ ду уьш, уьш вай лелош хилча, хьо чуьра ара а ваьлла, хьо ступенькаш тӀе охьаволчу йина суннат дуй хууш, хьо субханаллахӀ олуш дӀаволавелла хьо, и ког шерша а шержина хийла хьо охьакхетта хьан валар хилахь, декъала хилла-кх хьо. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан чаккхе нах тера хир ду аьлла хьан верза меттиг. Доккха хӀума дац иза. Варавеш кепара араваьлча, хуьлуш долу доккха беркат ду иза. Хуьлуш долу доккха беркат ду иза. Цул тӀаьхьа стаг араваьлла заман чохьа тӀехууш йолу хӀума дукха берш машенашкахь бу. Дукха болу нах машенашкахь бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша тӀехууш йолу хӀуманна тӀехиъначу хенахь, кхузза: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, субханаллази саххара лана хаза ва ма кунна лаху мукъринин ва инна ила раббина ламункъалибун», олуш доӀа деш хилла. Къуръан аят ду иза. ХӀумма а дехий дац иза. 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь машен лелош хилла волуш волу стагана и доӀа деша ца хаахь, и эхь ду. И вай ледарло ю. Шуьга и ца дуьйцуш долу тхан ледарло ю, оха дийша ца Ӏамош йолу вай массеран ледарло ю. ХӀумма а хала а дац уьш. Уьш пена тӀе тухуш, неӀарна тӀе тухуш, машен чохь дӀатухуш, хӀора денна чуьра араволуш волу хӀума ца хаа йиш яц вайн. ХӀора денна вай лело дезаш долу хӀума ца хаа йиш яц вайн. Цундела Дала мукъалахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьацца хӀинца хӀара хӀума Ӏамийча, хьовса а хьовсана, телефон тӀехь цӀа вахча, хуучуьнга хатта а хаьттина, вай дагардина хилла долу суннаташ, ламаз карахь долуш чуьра аравалар, араволу заман чохь бакъа ког хьалхабаккхар, араволу заман чохь тӀехьа а хьаьжна, шен чохь болчаьрга Делан кара дали ас алар, араволу заман чохь ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ бохуш долу доӀа дар, араволу заман чохь и тилварх бохуш долу доӀа дар, хьо чу вуш валахь, субханаллахӀ олуш, хьалаволуш валахь, Аллаху акбар олуш хьалавалар, хьо чуьра араваьллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа хьо нагахь санна машен тӀе хууш валахь, машен тӀе хууш волу доӀа дар. ХӀумма хало ма дац уьш. Кхин цхьаъ ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стага нагахь санна гена воьдуш валахь мукъане. Цхьа гена воьду. ХӀора денна вай карах ца дала там бу иза. Хьо чуьра араволу заман чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Иза хараджта мин манзилика фасалли ракаӀатайни ямнаӀака мин махраджи ссуъ». Хьо чуьра араволу заман чохь ши ракаӀат суннат ламаз дай аравалахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцо хьан гӀо араваларх духатухур ву хьо аьлла. Цхьа жима гена некъ йоьдучу нахе, мукъане ша валахь нагахь санна, хӀора денна балха йоьдучу нахе цо и ца леладахь, дӀа а гӀоьттина, шен ламаз карахь долуш, ша аравалале, Аллаху акбар, ши ракаӀат суннат ламаз дина, аравалар. Керста нах байна-кх вайна, на дорогу присядем олий, неӀарехь охьаховш. Суеверие ю церан иза. НеӀар сахьт тӀе охьа а ховший, цхьа жимма тӀаккха арабовлу уьш. Вайна азкараш ду, доӀанаш ду. Вайга ламаз дай новкъа вала боху араволу заман чохь. Кхин цхьаъ ду. Нагахь санна хьо гена цхьа сагатдеш меттиге хьо воьдучу хенахь, хьо араволучу хенахь, мел кӀезиг хьан аьттонах тера сагӀина хӀума елла вахара, хьо некъа дӀаволавелча, ле лулахь лойла, ле некъахь лойла аьлла. ХӀунда аьлча оцу сагӀино хьо воьдуш болчу некъахь хьуна беркат деш ду, вон хӀума хьуна духатухуш ду. Вот и хӀумаш хала дац, иш ларда, иш вай лардеш хилча а, вай ийманеха дуьззина дӀалела вайна гӀо деш долуш декъашеха цхьа дакъа ду иза. Дала мукъалахь, довла дезачу кепара ара а довлуш, шайтӀанаш тӀаьхьара а довлуш. Довла дезачу кепара чу а довлуш, шайтӀанаш шу ца дохуш. Царах Ӏалаш деш, некъ бечарах хир ду вай, Дала мукъалахь. والحمد لله رب العالمين. آمين.